videito para el canal. Ahorita nos estamos pasando rieles muertos, gente. Por fin normal, gente. Ya pude componer el problema del audio, pues, del video. Un poco lagueado el servidor, pero no importa. Así no lo pasamos, gente, lagueado, no importa. Solo vamos directo al puente, sin vender, sin mover. Vamos a hacer de estas misiones. Vamos a hacer la de no vender nada, no mover el tren y inmortal. No reviviremos a Tesla, ya que ya mi teléfono casi está muerto, gente. Esto es solo porque no he subido tantos videos estos días, entonces por eso lo estoy haciendo. El teléfono está dañado, gente, por eso no estaba subiendo tantos videos. Y por eso es que estaba dañado el audio de sonido en todos los otros videos. No se escucha por eso. Ahorita el chat, pues. Ahorita ya vamos a llegar aquí al pueblo. Ya, ahí está. Ahorita no nos vamos a detener en ningún lado, aunque yo ya hice esas misiones. Prefiero hacerla otra vez, solo por diversión. Esta es la primera base de los 70 kilómetros, vamos a la de los 60. Hay como forajidos, necesito un caballo, la verdad, pero no sé dónde. Deben estar un poco más adelante, a ver que se llega el juego. Gente, no hagan este bug tan repetidamente porque Roblox está baneando por este bug también. Hablando de vez en cuando el bug. No lo han quitado aún, pero no les recomiendo que lo hagan muy repetidamente porque les pueden banear la cuenta. A bastante youtubers y a millones de jugadores también han estado baneando la cuenta por usar repetidamente este bug para pasarse el juego. No se los recomiendo que lo hagan repetidamente por eso. Vamos por los 60 kilómetros. Caballo y son magnificados. Quieren de esos zombies con pistola, quieren de hacer esto. Hay bastantes piedras que están como jugadores que minando minerales, pero no sé de dónde los oigo. Una granja me sirve, pero que no haya tantos zombies, ¿sí? No pasa.
voy a hacer esto para dejarlo ahí atrás. Si hay carretas con silla acá adentro, mucho mejor para mí, ya que no necesitaré cambiar tanto de caballo, bajaré más fácil el puente. Ok, nuestro objetivo es una silla, no hay, así que no nos interesa la carreta. Hola. Pero no me pierdo ahorita. Gente, sigo escuchando ese sonido de personas de jugadores pues que están minando, algo así. No sé si en el video se escuchará, pero yo se escucha. No hay nadie conmigo, en el servidor, yo estoy solo. Si lo vuelvo a escuchar voy a ver de dónde viene el sonido, porque yo estoy solo en el servidor y se oye alguien minando y el tren también se escucha de fondo. No, viene de atrás el sonido, no lo voy a hacer caso mejor. Mejor no le hago caso al sonido. Veo una mina, desaparece y se escucha el sonido. Paso también se va a escuchar dentro de un rato. Ya lo escuché. Escuché como un jugador morir en la noche. No sé si es algo del juego o no sé, porque esta es la segunda partida que me pasa esto. Ayer me pasó igual. Ayer me pasó lo mismo. Voy a escuchar un castillo, pero no lo quiero ofrecer porque no quiero. Es sin parar, no sé que la vamos por los 50, me imagino. No, por los 40, que diga. Pues sí, el castillo aparece por los 40. Siempre que aparece un capitán en una casa, siempre se tienen que escuchar esos fuertes sonidos. Bueno, ahorita estoy un poco aburrido, así que no sé si ustedes lo escucharon, pero yo lo escuché más fuerte ese sonido de mina. Lo escuché más cerca.
mucho más. No, ya que ya no le voy a hacer caso del todo. Ahí voy a dejar que suene ese sonido de mina rompiéndose. Vamos por los 30 kilómetros, ya solo faltan 3 bases. Si pierdo igual lo voy a subir el video. Porque no sé si se escuchará el sonido de la arma y las minas. También de hombres lobos, aunque no hayan hombres lobos y forajidos. Algo raro. También se escucha como alguien, no sé, de fondo. Estoy bien solo, no hay nadie. Él también me pasó, pero estaba jugando en equipo y todo el equipo estaba en un solo lugar. En el banco se escuchaba lo mismo. Forajidos aunque no estuvieran, armas recargándose y minas rompiéndose. Se escuchaba todo eso, pues. Seguro sale un bug del juego. Ustedes comenten en los comentarios. Me faltan 2 bases. Ahora tuviera algo para poder musicarlo, pero no hay nada. Sobrecalentado mi teléfono. Esta vez sí lo escuché. Escuché a alguien. Cuando pasé por el pueblo antes que se escuchara la música esa, escuché como una persona como llorando, algo así. Lo juro, lo escuché. Lo escuché, yo lo juro. Me faltan 10 kilómetros. Solo me faltan 10 kilómetros.
Bueno, gente, comenten y suscríbanse y denle su like y no olviden dejar un próximo video.